pozvao nas na sladale, to se skoro. Koga? Pa mene je pozvao. Tebe, pa ti nisi baš neka zgodnija. Ja, pa zgodnija sam u tebe sigurno. Ti zgodnija mene, možeš o tome samo da sanješ. Ajde, ne stvaraš, ne smaraš, ne znaš ni smaraš. Ne ti si nebitna i pe, i smaraš, a još si zapravo. A ti si debija. A ti si redan. Kravom, guzkom, čurkom, svi. I ti Sanje, i ti Dušane, i ti što držiš tu metlu, a i vas nešto se koriju.